La ɛn ta̱a̱ kɛ puɔn a bi̱i̱ni wän. Lɛ nɛ ruac kɔn a bi bɛ thiec kɛ tin tuɔɔk wi̱c. Kä bɛ lɛ thiec bä kɔ mal wecda ba la guic nɛ thɛm tuɔɔk kä pan kä larɛ. Ti nɛ mɔŋ cafeteria kɔn gat diaal. Gua ca yɔt kä dhol mi cual Son of Tupac. La 24 mat a biɛl mi cɛ yɔt kä. Cu nɛ kulɛ muɔŋ cɛ juɔ nya ka tete cɛ juɔ thilɛ mi jiɛ ka puɔ̱ny ni pɔlɔ. Ci nɛ ruac ɛlɔŋ. Kä guɔmɔ mi ci nɛ thuɔk ruac ji̱ wi̱c diaal cua kam nɛ. Ca jiök ci wä ruacni kä gar mɔnɔ kä ji̱n ci ji̱n kua pɛm loŋdɛ. Ɛ tɛ gua̱a̱r ti ja̱thin muɔc kɛ nɛɛk kɛ kɔm DJ ci rɛm mi dɔ̱ŋ wi̱c ɛ tɛ. Ko ci nɛ ruac kɔn gar mɔnɔ ɛn gua̱a̱r ti ja̱thin muɔc kɛ nɛɛk kɛ kɔm ca kulɛ muɔc kɛ gip kɛ ta̱a̱ ɛmɛnɛ. La ta̱a̱ ɛmɛnɛ ca muɔc gip kɛ jɛ. Kɛnɛ Barcelona di̱i̱t ɛmɛnɛ. Ya jɛn ɣöö Son of Tupac. Ŋäcɛ ni jɛ ɣöö tëëkɛ pa̱n kɛ kä lar. Pa̱n kɛ ka kä lar jɛn ɣöö kɔn pa̱n.